Добрае надвор'е і гукі музыкі — залог добрага настрою. Так эмацыйна і незвычайна напярэдадні прафесійнага свята віншавалі людзей у белых халатах. Сёння іх праца стала прыкметнай як ніколі. Яны прынялі на сябе выклік нашага часу. Пандэміі супрацьпаставілі самаадданасць і прафесіяналізм. Ім жа ў знак удзячнасці віншаванне ад жыхароў Брэста і музычны падарунак ад Брэсцкага гарадскога духавога аркестра пад кіраўніцтвам Валерыя Коваля. Мы очень благодарны, что в такое сложное время, действительно с такой сложной эпидситуацией, есть столько позитивных, добрых людей, которые дарят радость, участвуют в нашей жизни, понимают нас, насколько нам непросто в этой жизни. Большое спасибо за тем, кто обратил на это внимание, кто участвовал в этом, вложил свое сердце и душу. Огромное спасибо. Віншаванне медработнікаў Брэсцкай дзіцячай абласной бальніцы ў такім незвычайным фармаце упершыню, мера вымушаная. Эта инициатива была наша, которую поддержали и другие медучреждения. Формат, потому что нужно было что-то придумывать, потому что мотивация для людей тоже важна. Мотивация материального стимулирования – это одно, а другое, когда они понимают, что мы все вместе, а когда нас много, мы победим. Словы падзякі медыкам гучаць часта, а ў гэтыя дні яшчэ і віншаванні. Усім, хто дапамагае нам перамагчы хваробы і ратуе нашы жыцці, хто заўсёды на перадавой у барацьбе за наша здароўе. Людзі ў белых халатах, як ніхто іншы, ведаюць цану нашаму здароўю. Здоровье – это самое большое богатство, которое есть в нашей жизни. Будьте здоровы, берегите себя и своих близких. Раз, два, три. Зыходзячы з сённяшняй сітуацыі, кожная установа прымае сваё рашэнне па фармаце святкавання Дня медработніка. Поздравили сотрудников дистанционно и передали грамоты, которые мы выписали как от имени управления, Главного управления по здравоохранению, так и грамоты от администрации Брестского роддома. Мы передали в отделение, и в отделениях они будут вручаться. А яшчэ ў аддзяленні радзільні перададзены падарункі ад прадстаўнікоў БРСМ. Актывісты маладзёжнай арганізацыі выказалі словы падзякі медыцынскім работнікам за іх няпростую і высакародную працу. Сегодня в Брестской области мы дали старт акции «Подари немовляти вышиванку». Данная акция проходит в рамках проекта «Беларусь Крыніца натхнення». Сегодня молодым мамам мы вручили распушоночки с нашим белорусским орнаментом. Данный орнамент символизирует эту принадлежность белорусскому народу. Он носит тайный код, способен защищать нашего молодого человека. Мы хотим, чтобы именно наши детки с самого детства знали, к какому народу они принадлежат, что за ними стоит и какая история. Акцыя «Падары немаўляці вышыванку» пройдзе з 19 чэрвеня па 6 ліпеня ва ўсіх рэгіёнах Брэсцкай вобласці. Таццяна Калакольцева, Аляксей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».